ovdje, sa ovoga mjesta, sa ove kamene klupe, mogli bismo početi priču o posljednjem crnogorskom vladaru Nikoli I. Petroviću Njegošu. Nije imao ni 19 godina kad je došao na školsko ferije u Cetinje, upravo u vrijeme kad je njegov stric, tadašnji vladar Crne Gore Danilo I, bio smrtno pogođen od atentatora. Borio se protiv smrti i u iščekivanju u Besanici, bar tako kaže legenda, Nikola je sjedio ovdje, mlađani Nikola, i zaspao. Probudio ga je njegov otac, veliki vojvoda Mirko, sa riječima: tvoj stric je umro, ti si postao gospodar Crne Gore. Bilo je to 1860. godine. Nešto kasnije, 15. kolovoza, udovica pokojnoga Danila I, Darinka Kvekić, knjaginja Darinka, položila mu je krunu na glavu i okrunila ga za knjaza Crne Gore. S Nikolom I ugasila se dinastija Njegoša. Njegoši su u Crnu Goru stigli u drugoj polovici 15. stoljeća, u vremenima dok je ovim krajevima gospodario Ivan Crnojević. Legenda zbori da su im korijeni iz mjesta Zjenice u Bosni i da su se nastanili u selu Njegušima u Katunskoj nahiji. Od 1697. do 1916. od vladike Danila do kralja Nikole, Petrovići su bez prestanka iz svoje obitelji davali vladike, knjaževe i napokon kralja. Oni su bili glave ponosne, ratničke i uspravne majušne zemlje koju je priroda bacila u kamena njedra planinskoga krša. Svi su se od reda žestoko borili koliko ih je prošlo povijesnom pozornicom s Turcima i branili svoju nepokornu domovinu. I svi su tražili okrilje moćnoga ruskog dvora. Guslari i narodne pričalice pjevali su i pripovjedali da su ti veliki i silni ljudi ostavili jake tragove koji su ih uklesali u najljepše legende. I dok pratimo prizore iz Crne Gore, koje su snimili nama danas neznani snimatelji francuskih i italijanskih filmskih žurnala s kraja prošloga i s početka našega stoljeća, podsjetimo se nekih vladara. Recimo, vladike Petra I, kojega su još za života proglasili svetim i koji je 1798. potpisao prve zakone u Crnoj Gori, a koje je osnažila Narodna skupština na Cetinju. Kad se vratio iz Petrograda, vladika Petar je rekao: ko je protivu Rusije, taj je i protivu svih Slovena. Danilo I je, unatoč protivljenju ruskih crkvenih velikodostojanstvenika, sebe proglasio za knjaza. U Danilovoj eri crnogorska vojska kojom je zapovjedao njegov brat Mirko, otac budućega kralja Nikole, potukla je 1858. mnogoljudniju tursku silu, poslije čega je Međunarodna komisija odredila granice Crne Gore i Turske, a sultan priznao nezavisnost male države. Danilo, prijeke naravi, prgav i nagao, apsolutist i despot, čija riječ nije podnosila prigovora i koji se žestoko obračunavao s političkim suparnicima, te što je sastavio 8 godina vladavine, podlegao je od atentatorovih metaka u 34. ljetu. Na njega je u Kotoru posljednjega dana u srpnju 1860. pucao Todor Kadić iz plemena Bjelopavlića. Knjaz se 12 sati rastajao s dušom i idućega je dana umro. Atentator je obješen u Kotoru. Danilo I kao da je slutio da neće dočekati muškoga potomka. Zato je svome bratu, velikome junaku Mirku, ostavio savjet da ga, u slučaju smrti, treba naslijediti Nikola. Mlađani Mirkov muški jedinac školovao se u Trstu i potom u liceju Luja Velikoga u Parizu. Nikola Mirkov bio je privlačna ličnost, dobrodošla tema evropskih i američkih novina. Izvjestitelji su hrlili u egzotičnu državu Crnu Goru da spoznaju kako je načitani i lukavi vladar preobratio taj stoljetni vojnički logor u moderno društvo. Gorštaci, koji su nadasve poštivali ratničko zvanje,
počeli su se, zahvaljujući svome knjazu, navikavati na sudstvo. Vojska je organizirana po uzoru na rusku i dobila činove i uniforme. Milena je rodila Nikoli 12 djece, 9 kćeri i 3 sina. Prva između 5 kćeri koje su se poudavale po svekolikim dvorovima i zbog čega su Nikolu zvali tastom Evrope, bila je najstarija Zorka, koju vidite na slici. Neudate su ostale Ksenija, koju je uzaludno prosio srpski kralj Aleksandar Obrenović, i Vjera. S Nikolinom najstarijom kćeri Zorkom oženio se budući kralj Srbije Petar Karađorđević, kojega upravo vidimo na bijelome konju. U vrijeme dok je isprosio i vjenčao svoju izabranicu, Petar je bio emigrant na Cetinju, bježeći od ruke suparničke dinastije Obrenovića. Zorka je umrla mlada u rodnome Cetinju, porađajući svoga trećeg sina Andriju, koji nije preživio. Njihova dva sina, Đorđe i Aleksandar, također su rođeni na Cetinju. Mlađi Aleksandar, proglasivši brata Đorđa neuračunljivim, ishodio je da on bude prijestolonasljednik. Dok je Đorđe godinama čamio u izolaciji, Aleksandar je 1921. postao kralj Jugoslavije. Stasiti i pristali čovjek u uniformi je prvi rođak ruskog cara Aleksandra III, veliki knez Petar Nikolajević Romanov. Snimljen je kada se sa suprugom Milicom iskrcava u Banskoj luci. Milica je kćerka crnogorskog vladara Nikole, školovana u Smoljnome kraj Moskve, liceju za mlade dame iz slavenskih najviših krugova. Ruski je baćuška Aleksandar III, nazdravljajući knjazu Nikoli, o njemu rekao da je jedini vjerni prijatelj Rusije. Obilno je novcem, oružjem i opremom pomagao Crnu Goru. Taj srdačni patronat preuzeo i Aleksandrov sin Nikolaj II, kojega je, kako vidimo, francuski snimatelj ovjekovječio u Petrogradu. Neko je vrijeme čak u najozbiljnijim kombinacijama bila ženidba Nikolaja II s najobrazovanijom i najljepšom Nikolinom kćeri Jelenom. No u toj nakani mladoga je cara, kome se Jelena veoma dopala, spriječila njegova kraljica majka Marija, porijeklom Njemica. Naturila mu je svoju rođaku Aleksandru, princezu od Hesena. Među paradnim odlikovanjem kralja Nikole veoma interesantnu istoriju ima poklon ruskog cara Aleksandra III. To je sablja srpskog kralja Milutina, koju je Nikola dobio 1868. godine kada je posjetio Petrograd. Naime, u sukobu Srba sa Turcima uzimaju je Turci. Kasnije ratuju Turci sa Rusima i uzimaju je Rusi. I sve do 1868. godine ova sablja nalazila se u riznici Aleksandra III. Te 1868. godine, kada je crnogorski vladar posjetio Petrograd, on mu je dao tu sablju sa riječima da više voli da ta sablja visi o bedru takvom junaku kao što je bio on, nego da stoji u njegovoj riznici. Za sablju se zna da je sve do 1921. godine bila u vlasništvu Petrovića. Naime, te 1921. godine, kada je kralj umro, na njegovom odru nalazila se i ova sablja. Prije smrti kralj je tu sablju zavještao svom prestolonasljedniku, sinu Danilu. Kasnije Danilo je prodaje i sablja je otkupljena u jednoj antikvarnici u Parizu negdje prije 15 godina. Za knjaževnu Crnu Goru vjenčanje stoljeća dogodilo se 24. listopada 1896. kad je gospodarova kćerka ljubimica Lijepa Jelena dala ruku nasljedniku talijanske savojske krune Vittoriju Emanuelu, koji je, kao što ćete zapaziti, bio bar za glavu niži od svoje ne baš previsoke izabranice. Ovaj majstorski snimljeni žurnal djelo je, po svemu sudeći, jednog od braće Lumière, tvoraca filma, i zacijelo je među najstarijim sačuvanim primjercima iz anala filmske umjetnosti koji smo mogli pronaći u našim arhivima. Vjenčanju je iz crnogorskog dvora bio nazočan uzbuđeni otac knjaz Nikola, kojega ste mogli i vidjeti sa srednjim sinom Mirkom i knjeginicom Anom.
Majka, knjaginja Milena, te ostala Jelenina braća i sestre nisu stigli u suncem okupani Rim, izgovorivši se da ne podnose plovidbu brodom. Nisu mogli sakriti tugu što je uvjet za to vjenčanje bio da Jelena prijeđe u katoličku vjeru. A sada već gledamo prizore iz talijanskog žurnala s početka ovoga stoljeća. Kralj Petar I od Srbije, netom nakon što je svrgnuo Aleksandra Obrenovića i učvrstio moć Karađorđevićevih, na jedno od svojih prvih državničkih putovanja pošao je u Rim. Tamo ga je dočekao talijanski vladar i njegov šurjak Vittorio Emanuel III. Na talijansku politiku na jugu Balkana i zasjenka dobrano je utjecala kraljica Jelena Savojska. Crna Gora je primala sve veću pomoć od Italije. Kraljica Jelena, koju ćemo vidjeti na balkonu sa dvojicom kraljeva, talijanskim svojim mužem i srpskim svojim šogorom, sentimentalno vezana za uspomenu na najstariju sestru Zorku, kojoj smrt nije dopustila da postane kraljicom Srbije, nastojala je što je više moguće približiti Italiju Srbiji. I nešto više od toga, pomiriti oca Nikolu, koji se sve više i neskriveno udaljavao od srpskog kralja svoga zeta. Uz gledanje antologijskog žurnala makedonskog snimatelja Miltona Manakija o boravku sultana Rešada Bitoli, valja se podsjetiti da je Nikola I, najprije knjaz, a potom i kralj Crne Gore, bio suvremenik čak 4 turskih vladara. Nikola je najčešće i najžešće ratovao upravo protiv Turaka. U nesmiljenim bitkama s njima stekao je vojničku slavu i sebi iskovao poštivanje u narodu, jer nije prezao da ode i na prve linije fronta. Crna Gora je iz ratova s Turcima izišla opustošena, opljačkana i gladna. Ali lucidni političar Nikola, ne obazirujući se na tvrdokornu konzervativnu serdarsku opoziciju, uspostavio je ubrzo diplomatske odnose s Portom. 2 put je putovao u Carigrad, prvi put 1883. a drugi put 1889. tada zajedno s knjaginjom Milicom. Knjaginja je tada posjetila i sultanov harem. Nikolino prijateljstvo sa sultanom Abdulhamidom II. Bilo je više nego srdačno. Abdulhamid je Nikoli poklonio 2 luksuzne jahte i prelijepi dvorac na Bosforu Emirgijan. Potkraj života u emigraciji, prodaja toga dvorca Nikolu je neko vrijeme izvukla iz stalne besparice. Ponovno je zaratio sa Turskom u balkanskim ratovima 1912. i 1915. ali tada je već vladao sultan Mehmed V. Nikolina kćerka Ana udajom je za princa Franz Jozefa od Battenberga približila Cetinje Londonu. Jer starija braća njezina muža bila su oženjena za engleske princeze. Louis za unuku, a Henrich za najmlađu kćerku slavne i svemoćne kraljice Viktorije. Ana je dakle bila ključ kojim je Nikola odmandalio teške porte u Buckinghamskoj palači. Prvi britanski povjerenik poslova koji je doputovao u rujnu 1886. Sir Walter Baring, što novele Englezi step by step, korak po korak, polako se navikavao na nemoguće običaje na Cetinju. Kad se fatalistički pomirio s groznom spoznajom da u tome orlovu gnijezdu nije pronašao terene za svoje omiljele pasije, golf i kriket, kad je shvatio da Crnogorci ne igraju nogomet, a u 5 poslijepodne ne piju čaj, Sir Baring, simpatični i radoznali veseljak, kratio je vrijeme biljarom, igranjem karata i s ponekom čašicom ljute crnogorske rakije lozoviće. Sa Cetinja su u Foreign Office u London odmah poletjeli ugodni glasovi o Nikoli, koji je u otpozdravu nakon prijema Baringovih akreditivnih pisama kraljicu Viktoriju nazvao lijepom vladarkom, a odnose dviju zemalja sretno postojeći. Godinu dana potom, 1887. sin kraljice Viktorije, vojvoda od Edinburga Albert sa ženom, velikom knjeginjom Marijom, sestrom ruskoga cara Aleksandra II. Stigao je na Cetinje, izuzetno lijepo dočekan od knjaza Nikole, cijeloga dvora i naroda. Crnogorski kralj džentlmen pozvan je da 1898. posjeti Veliku Britaniju.
Mada se školovao u Parizu, kojega je s vremena na vrijeme i posjećivao, Nikola je bio nadasve impresioniran Londonom. Sprijateljio se s britanskim premijerom Evertom Gladstonom, koji je odvajkada podržavao Crnu Goru i najviše pridonio da dobije u cilj. Desilo se da je Gladstone umro dok je Nikola još gostovao u Londonu. Vlastoručno je napisao poslanicu, poslao je najčitanijem londonskom dnevnom listu Daily Chronicle. Vidjeli smo prizore sa svečane sahrane kraljice Viktorije u Londonu 1901. Nikola I je u ime dvora i crnogorskog naroda otposlao njezinu nasljedniku Edvardu VII najdublje žalovanje. U izjavi za engleske listove knjaz je spomenuo da ga je kraljica Viktorija familijarno primila u vrijeme njegova posjeta Londonu. Nakon Berlinskog kongresa 1878. godine priznata je državnost Crnoj Gori. I samouki Nikolini diplomati počinju raditi na tome da na Cetinje napokon dođu i poslanici. Prvi su svoga opunomoćenika poslali Grci 1881. Oni su i najdulje ostali, sve do Nikolina odlaska u emigraciju do 1916. dakle 35 godina. Na Cetinju su u različitim razdobljima bili akreditirani predstavnici iz 13 država. Osim iz spomenute Grčke, još iz Rusije, Italije, Srbije, Bugarske, Engleske, Turske, Austrije, Francuske, Njemačke, Belgije, Sjedinjenih država i Rumunjske. U najvećoj prostoriji u Nikolinu dvorcu, zapravo skromnoj jednokatnici nazvanoj diplomatskim salonom, počinjale su međunarodne veze Crne Gore. Tu je gospodar primao akreditive i posjete poslanika. Iz ovoga dvorca kralj Nikola je 1905. godine, ustavši na stranu Rusije, koja se sukobila s Japanskim carstvom, kao prvi među saveznicima cara Nikolaja II. Objavio rat zemlji izlazećeg sunca. To je naravno bila samo moralna podrška Crne Gore ruskom jedinjenju. Budući da ni Japanska, ni Crnogorska skupština nikada nisu objavile prekid ratnog stanja, neki vojnički i politički cjepiljaki govore kako je ono, makar i formalno, još na snazi. Vidjeli smo blagovaonicu, salon knjeginje Milene, kao i odvojene spavaće sobe vladarskoga para. Namještaj je bio naručen u Veneciji, dok su vaze stigle iz daleke Kine, a izrađene su u eri dinastije Ming. Ubrzo nakon Viktorine smrti za britanskog kralja okrunjen je njezin sin Edvard VII. Iako se, otkako se zakraljio, Edvard VII nije sastao s knjazom Nikolom, veza dviju država bila je izuzetna. Ostali su bizarniji detalji koji su govorili o prijateljstvu dvojice suverena. Crna Gora poslala je u London svoju mis, koja je međutim pristala da se pojavi samo u narodnoj nošnji, a ni zašto na svijetu u kupaćem kostimu.
Javili su da je ostavila lijep dojam. Edvard VII je pozivao Nikolu da sportaši iz Crne Gore sudjeluju na olimpijskim igrama u Londonu 1908. Ali kako osim pucanja iz puške, narodnog rvanja i bacanja kamena s ramena, sport nije bio uveden u Crnoj Gori, a kako je i državna blagajna prezadužene knježevine, kojoj nijedna Evropska banka tada nije željela odobriti ni marijaša kredita, bila drastično prazna, odustalo se pod izlikom da Crna Gora nije član Međunarodnog olimpijskog komiteta. Crnogorsku ratnu zastavu iz bitke na Vučedolu, izrešetanu sa više od 400 kuršuma, a koja je bila izložena na londonskoj izložbi trofeja 1907. godine, kralj Edvard VII posebno je odlikovao. Edvard je bio zapanjen istinitom knjaževom pričom da su u bitkama s Turcima, Hercegovačkom i Vasevečkom, Crnogorci zarobili 10.440 Turaka, a Turci jednoga jedinog Crnogorca. Taj je bio slučajno zarobljen prilikom povlačenja kod Spuža. Turcima se prijavio pod lažnim imenom Pavle Pavlović, jer je kao Crnogorac više voli umrijeti nego neprijatelju pasti živ u ruke. Godine 1910. s proljeća Cetinje je živjelo sve intenzivnije i brže. I tada je telegrafist donio poruku knjazu Nikoli. Bila je otkucana u Londonu i javljala je o smrti kralja Edvarda VII. U dvorskoj kapeli na Čipuru mitropolit cetinjski gospodin Mitrofan dao je parastos za pokoj kraljeve duše. Uz knjaza Nikolu, brojni diplomate i ostale ugledne ličnosti bio je i britanski otpravnik poslova gospodin Beaumont. S gospođom objavio je list Glas Crnogorca. Saučešće je iskazano i 57 engleskih turista koji su stigli na Cetinje posredstvom glasovite putničke agencije Cook i odsjeli su u hotelu Grand. U Glasu Crnogorca od 26. travnja 1910. objavljen je na pola druge stranice nekrolog Edvardu VII, u kojem je rečeno da je njegov sin, kralj Đorđe V, rođeni brat od tetke njegovoga veličanstva ruskoga cara Nikolaja II. Rečeno je i to da su tijesne veze engleske i meklenburško-streditske dinastije, čije je od diva njezino kraljevsko visočanstvo Milica, ranije Juta, supruga Nikolina prvog sina, prijestolonasljednika Danila. Knjaz Nikola je odredio trotjednu dvorsku, a 15-dnevnu vojničku korotu u znak žalosti za britanskim kraljem. Zakazano otvaranje Cetinjskog narodnog pozorišta uprava je odgodila do svršetka određene korote. Sprovodu kralja Edvarda VII u ime Crnogorskog dvora prisustvovao je prijestolonasljednik Danilo, koji je pošao u pratnji svoga adjutanta, kapetana Blaža Vrbice. U engleskom žurnalu pronašli smo Danila u tužnome društvu brojnih monarha, šefova država, prinčeva, premijera i ostalih uglednika. Vratimo se koju godinu unatrag. Nikolin prvi zet, srpski kralj Petar Karađorđević, svečano je i doslovno okrunjen u Beogradu 1903. Kamera koja je izazvala senzaciju u današnjoj Knez Mihajlovoj ulici ovjekovećila je vremešnoga kralja s krunom na glavi prilikom defilea centrom nove srpske prijestolnice. Javna je tajna bila da se Nikolaj Petar, koji je bio tek nepune 3 godine mlađi od svoga tasta i stariji od svoje punice Milene, sve više razilaze. Nikola nije pošao na krunisanje u Beograd, mada su ga očekivali. U razgovorima sa svojim ministrima, crnogorski gospodar nije skrivao da se strahovito ljuti na Petra zato što nije obuzdao podrugljive i žestoke napade beogradskih novina na njega.
Cetinsku su dinastiju na krunidbenoj svečanosti zastupali prestolonasljednik Danilo, šurijak srpskog kralja, u pratnji vojvode Gavra Vukovića. Potonji zapisuje kako ih je Petar hladno primio. Poznavaoci crnogorsko-srpskih prilika nisu bili preveslani žedni preko vode kad je 1904. kralj Petar odlikovao kao prvoga knjaza Nikolu najvišim novim ordenom Karađorđeve zvijezde. Istina je bila, niti je Petar želio na Cetinje, a Nikola još manje u Beograd. Petar I. Karađorđević čekao je 5 dugih godina da tastu vrati milo za drago. Kad je Nikola o 50. godišnjici svoje vladavine od knjaza postao kralj, umjesto Petra iz Beograda je na Cetinje doputovao njegov sin, prestolonasljednik Aleksandar. Svi su znali zašto. Tih sparnih dana 1910. u ljeto, između srpnja i kolovoza, Cetinje je postalo epicentar Europe. Knjaz Nikola se na 50. godišnjicu svoje vladavine i na 50. godišnjicu braka okrunio i postao je prvi kralj Crne Gore. U Cetinje su došli brojni novinari, državnici, gosti, tako da je zaista ovaj grad bio u središtu zanimanja ne samo europske, nego i svjetske javnosti. Brodovi ruske flote doveli su u bar dragocjeni teret. Kćerke knjaza Nikole, ruske princeze Milicu i Stanu, koje su iz dalekoga Petrograda doplovile s muževima, velikim knezovima iz carske loze Romanovih, Petrom i Nikolajem Nikolajevićima. Najugledniji među svim gostima bio je Vittorio Emanuel III, talijanski kralj sa suprugom kraljicom Jelenom. Uz gruvanje 101 topa odjednom obilježeno je krunisanje Nikole od knjaza za kralja i proglašenje Crne Gore za kraljevinu. Među viđenim čestitarima koji su došli na Cetinje bili su bugarski car Ferdinand, prestolonasljednici Srbije Aleksandar Karađorđević, unuk kralja Nikole, bugarske Boris, grčke Konstantin i njemačke dinastije Mecklenburg-Strelitz Friedrich, brat crnogorske prestolonasljednikovice Milice. Bio je zapažen i princ Franz Josef od Battenberga sa suprugom, crnogorskom knjeginicom Anom. Brojne države poslale su svoje visoke predstavnike. Cetinje, grad od nepunih 5000 stanovnika, doživjelo je svoju najveću paradu. U staroj Vlaškoj crkvi kralj i kraljica Milena proslavili su zlatni svadbeni pir. Tada je u Crnu Goru i svijeta stizalo najsuvremenije naoružanje. Dizane su bolnice, ceste, moderni hoteli, škole i željezničke pruge. Cetinski teatar zvani Zetski dom otvorio je vrata glumcima 1910. Proradile su banke, pošte i telegrafi, zasvijetlila je elektrika. Crnogorci, u kojih je rađanje ženskoga djeteta bilo ravno žalosti, dočekali su otvaranje ženskoga liceja, pa i to da serdari i vojvode ustanu i naklone se kad im za stol dođe strankinja. Izlazilo je 15 raznih listova. Prvi studenti i najbolji maturanti, kojima je Nikola bio osobno prisutan kod polaganja završnih ispita, krenuli su na studij u inozemstvu. Nikola je bio kulturan čovjek. Govorio je, pisao i čitao na francuskom, ruskom, njemačkom i italijanskom. O sebi je govorio da je kralj pjesnik. Napisao je više od 1000 pjesama i nekoliko drama u stihovima, od kojih je najpoznatija Balkanska carica izvedena i prevedena u niz zemalja. Slovio je za izuzetnoga govornika, a njegove proklamacije, kratki pozdravi i brzojevke bili su biseri. Svojoj vojsci prije povijesnoga pohoda na Hercegovinu rekao: mi Crnogorci ono što imamo da branimo možemo sa 3 prsta pokriti. I pritom je Nikola stavio ruku na obraz. Ali Nikolino naličje nije bilo nježno, romantično i plemenito. Nemilosrdno se obračunavao s onima koji ga nisu slijedili i koji mu se nisu divili. Političke suparnike potjerao je izvan Crne Gore ili ih pozatvarao. Socijalist Živko Topalović nazvao je Nikolin režim hajdučkim. Na cetinsko krunisanje stiglo je više od 50 inozemnih specijalnih dopisnika i fotografa. Kao što vidite, ono je snimano i za film.
Reportaže su objavili najveći evropski listovi kao i novine iz Sjedinjenih država, Argentine, Meksika i drugih prekomorskih zemalja. Treći sastanak starih monarha, austro-ugarskog cara Franje Josipa i crnogorskog kralja Nikole upriličen je u Beču 1912. godine. Ko bi gledajući ove kadrove rekao da će te sjede glave za 2 godine nepomirljivo zaratiti nakon atentata na nadvojvodu Ferdinanda u Sarajevu. U predahu vladari su posjetili automobilske trke koje su impresionirale gosta s Cetinje, a bili su i na konjskim trkama. Pobjedilo je rasno grlo Kokoron, ime džokeja je zaboravljeno. Zna se da je Nikola visoko cijenio i divio se Franji Josipu. Kralj Nikola ušao je u Balkanski rat kasne jeseni 1912. godine na poziv Srbije, Bugarske i Grčke, koje su krenule da se oslobode 500-ljetnog turskog ropstva. Prethodno je nastojao miroljubivim načinima ishoditi rješenje bez krvi, ali kad je uvidio da riječi ne pomažu, objavio je Crnogorcima plameni proglas. Za mnom, junaci, da ruku pružimo braći u nevolji, kao i viteškoj Malesiji koja se, evo, 2 godine bori za svoje pravo, slobodu i sjedinjenje sa Crnom Gorom. Nikola je računao da će teritorij koji je za svoje vladavine 3 put povećao još više proširiti. Njegov cilj je bio Skadar, a računao je i na Prizren. 7 mjeseci trajale su očajničke i iscrpljujuće borbe za vrh Taravoš. Crnogorski primorski odred trpio je teške gubitke. Crnogorci su jurišali na Skadar kojega je čuvao turski komandant grada Esad Paša. Hasan Riza Paša branio je tvrđavu Rozafat iznad Skadra da bi je 1913. predao Crnogorcima. Na albanski front pohrlilo je sijaset ratnih dopisnika koji su počeli navikavati crnogorske vojnike na intervjue, što im, kako vidimo, nije bilo mrsko. To je bilo doba kada su se djeca u Europi igrala rata, Crnogoraca i Turaka. Svi su željeli da budu Crnogorci. U bici za Skadar borili su se i veterani iz davnih borbi, poput ovoga junaka koji kruto pozira pred filmskim snimateljem. A upravo vidjeste legendarnog vojvodu Janka Vukotića. On je kao predstavnik Crne Gore sudjelovao u sklapanju mira između Rumunjske, Grčke, Srbije i Crne Gore s jedne i Bugarske s druge strane. Snimatelji su u stopu pratili sina kralja Nikole Mirka, koji je cijelo vrijeme proveo na albanskom ratištu. Godine mira su prohujale. Donedavni nestašni Beklija koji se zabavljao po Europi i tjerao oca u očaj zato što je nemilice trošio novac, pokazao je u ratu drugo hrabro lice. Vojnici su voljeli Mirka jer ih ni trenutka nije napuštao. Bitka za Skadar zavila je u crno brojne žene, sestre i majke, crnogorske i albanske podjednako. Posvuda glad, nevolje, ruševine i izbjeglice koje traže sklonište od metaka. Crnogorski prijestolonasljednik Danilo upravo odlazi u Skadar da od turskoga komandanta primi ključeve grada. To je predaja. Pobjednička crnogorska zastava zavijorila se na Taravošu. Nikoli stižu brojne čestitke iz svijeta.
Na tisuće turskih zarobljenika sitih dugih ratova sada odlazi na trnoviti put u neizvjesnost. Veliki turski imperij je propao. Iako je već pregazio 72. Iako je pred početak Balkanskog rata pred svojim vojnicima zavapio: proklet čas i ura što sam gospodar, te ne mogu s vama u boj na Megdan, kralj Nikola nije odolio, nego je pohitao na front. Tamo je do kraja i ostao. S vojnim atašejima savezničkih zemalja Nikola se sprema da prati borbe koje će mu odnijeti tisuće vojnika, ali na kratko donijeti Skadar, kojega je zvao starom prijestolnicom Zete. S položaja u Grujemiru kralj Nikola 6. veljače 1913. piše pismo kraljici Mileni. Turci su u velikom broju pred nama, u tvrdim šančevima, žicom ograđenim u dubokim okopima, snadjeveni puškama i izvanredno dobrim topovima, a i u jakom su broju. Borba će biti ozbiljna i za pogibiju ne zna se, kocka je bačena, pa šta Bog da. Javlja joj i novosti o sinovima i unuku. Danilo i Pero polaze na kodru Mesi pred brigadom Vučinić. Aleksandar zapovijeda rezervom krajem Štoja, a ja ću biti od Grujemira do Vrake, gdje vidim. Budite mirne i strpljive i molite se Bogu za Crnogorce. Nikola je čilim okom krepko pratio sve što se zbiva na bojnome polju. Ali stigao je i doručkovati s austrijskim vojnim izaslanikom, koji optimistički očekuje bolje dane, sudeći barem po njegovu osmijehu. Zar je tada netko mogao zamisliti da će za 2 godine Austrija oteti Skadar Crnoj Gori i dati ga Albaniji? Crnogorcima su pritekli u pomoć njihovi zemljaci koji su živjeli u dalekoj Americi. Javili su se gospodaru koji ih je pozdravio i poželio im dobru ratničku sreću. Nikola i Danilo, kralj i prijestolonasljednik, otac i sin, na albanskom ratištu 1913. zrače od zadovoljstva zbog pobjede koja je na pomolu. Godinu dana potom razići će se u svađi. Danilo, koji nije skrivao svoju naklonost prema Austriji, žestoko je bio protivan što je otac stao na stranu Srbije nakon što je Beograd odbio ultimatum Beča i kad je Austrija navijestila rat Srbiji. Pod izlikom da polazi na liječenje u Francusku, Danilo je napustio bojno polje i Crnu Goru. Bio je to prvi u nizu odlazaka bez povratka potomaka dinastije Petrović-Njegoš. Za njime će i svi ostali. Kasnije će događaj otkriti da se Nikoli unuk, regent Aleksandar, koga ćemo vidjeti sa stricem, knezom Arsenom, i prvim rođakom, knezom Pavlom, nepomirljivo razišao s djedom. Baš kao što su i nekadašnji krunski prijatelji, njemački kajzer Wilhelm i bugarski car Ferdinand, sada u Prvom svjetskom ratu stali nasuprot Nikoli na drugu stranu barikade. Ovo je radni stol kralja Nikole.
ovdje je proveo svoju posljednju noć koncem prosinca 1915. kad je bio prisiljen da u 74. godini napusti Crnu Goru. Nije vjerovao da je napušta zauvijek. Perjanici su ga ispratili na konju do Crne Grede, odatle je automobilom otišao u Podgoricu, a preko Podgorice u Skadar za Italiju da bi se nastanio u Francuskoj. U 76. godini, slaveći svoj rođendan, on je obećao: vratit ću se, dajem vi Božju vjeru, vratit ću se aeroplanom. To je jedno od predviđanja koje mu se nije ostvarilo. Umro je 1. ožujka 1921. u 80. godini. Smrt ga je zatekla u Francuskoj, u Cap d'Antibes. Bio je sahranjen u pravoslavnoj ruskoj crkvi u San Remu. Tijelo kralja Nikole, posljednjeg vladara Crne Gore, njegove supruge, kraljice Milene i njegovih kćeri, vraćeni su u Crnu Goru nakon 68 godina. Otvorite se nebesa, zatuštite crni oblaci, sinite munje, udrite gromovi, ispišite strijele po svodu Božjem, nepravdu strašnu i nečuvenu, učinjenu jednom kralju i njegovu narodu, i razbijte, sažežite u prah, u pepeo zablude, vjerstvo i izdajstvo spram jednoga nemoćnog starca, ostavljenoga njegovoj nemoći i bijedi. Te riječi, kako je zabilježio njegov sekretar Zadranin Milo Živković, zavapio posljednji crnogorski vladar prije no što će napustiti svoju zemlju, odbijajući poniženje da Austriju moli za mir. Umjesto njega kapitulaciju je morao potpisati serdar Janko Vukotić. Godine 1918. Crna Gora je i formalno prestala postojati kao suverena država. Iz dosad nepoznatoga žurnala, koji je snimljen za izbjeglištva u Francuskoj 1916. pratimo 75-godišnjega posustalog tasta Evrope. Čemerni kralj Nikola, koji će uskoro postati bivši, u presahlim očima nosi tugu i melanholiju. Nikola obilazi tvornicu, posjećuje ranjenike i sokolih, odsutno gleda lice Iluja Velikoga, gdje je nekoć davno kao golobradi dječarac pohađao škole, a odatle iz Pariza, ne skončavši do kraja završni razred, vratio se na Cetinje da sjedne na prijestolje s kojega je pokošen mecima pao njegov stric Danilo I. O Badnjaku 1918. u jednom od svojih posljednjih proglasa Crnogorcima, otac triju sinova i 9 kćeri, Nikola je napisao: samo Crnogorci i niko više odlučit će slobodno zakonskim putem o budućnosti Crne Gore, koja će, uvjeren sam, biti dostojna svoje prošlosti. Ja ću tu odluku prvi pozdraviti, kakva god ona bila.